Gelaen, dat viert weer vastelaovend. Zèt de zörge aan de kantj. Jao, dat begint mit die spreuk. Ich wou, pap en mam, inderdaad. En mien neefke, die zoot hie, höb ich gezeen. En ich höb toch hiel lang getraind. Ich höb de trut mit de WD-40 los mótte make. Dao zoot nog DNA in van 1665. Jao, 't waor waal allein mer DNA. Ich wil uch allemaol hartelik welkom heite hie op dit geweldig evenement, wo mien vereiniging, wo ich prins bin gewaes ooit, dao kalle v'r neet mier euver. Mer die höbbe toen gezag: "Ab, kóns se bie ós speule?" Ich höb toen jao gezag. Jan Korsten haet mich nog óngersjeie es de pineut. En dat waor ich toen ouch. En in dae gees bin ich gruuts óm in mien wereldstad hie te zeen. Hie in de tent, bie mien klein vereiniging. En die zagge al, es Appie de contributie nog betaalt van de aafgeloupe jaore, dan höbbe v'r in eder geval volgend jaor in d'n optoch drie wages mit volle pries. Oké. Appie. Appie. Esland. Flaarisse. De Brabander. Amadeus. Wereldstad. Want Gelaen